kami daripada Kumpulan 7 ingin mempersembahkan kami punya CSR project ni bagi subjek Corporate Communication. Dan kami telah menjalankan projek kami ni di rumah warga tua Sri Pritchard di Kinarut. Jadi dalam video ni kami akan saksikanlah kami punya sepanjang kami punya progres untuk menjalankan program ni dari 0% to 100%, which is performing stage. Jadi stay tune dalam video ni. But kenapa macam ada kurang satu orang kan? Iya, mana satu orang tuh ya? Hai guys, so kamu cari saya kan? And yeah, so stay tuned to our next video. So jangan tidur, oke? Let's go. Oke, so semuanya bermula dengan projek CSR kami yang pertama, plan A kami, iaitu kami mau buat di sekolah. Kami punya tajuk ni mengenai isu sekarang iaitu bully. Tetapi kami terpaksa cancel disebabkan beberapa faktor lah. Faktor yang pertama, paling grand factor lah kenapa kami terpaksa cancel adalah disebabkan approval daripada pihak PDP. Kami buat plan ni pun sudah yang last minute, jadi ia akan mengambil masa yang agak lama lah untuk dapat kelulusan. Jadi tidak sempat sudah. Jadi kami pun terpaksa lah mau tukar plan kan. Plan B. Plan B ni pun first of all kami mau terima kasih kepada Ilham and his gangs sebab disebabkan kami dapat merealisasikan plan B kami ni, iaitu kami berkolaborasi dengan tim si Ilham ni pergi ke rumah warga tua di Sri Pritchard Kinarut. Alasan pertama kenapa kami decide untuk berkolab dengan Ilham ni adalah disebabkan Ilham sendiri ada bilang hari itu untuk melaksanakan projek diorang ni, diorang memerlukan anggota yang ramai lah. Jadi oleh disebabkan itu, kami pun mengambil inisiatif ni, kami ambil peluang ni untuk join diorang punya kumpulan. Selain itu juga, kami pun bila ditinggalkan balik lokasi diorang ni, saya rasa dia memang menarik lah sebab kami boleh mengaplikasikan SDG 11 iaitu tentang mengelakkan inequalities di antara orang muda dengan warga emas ni. Saya rasa warga emas sekarang ni kan macam diketepikan ataupun diabaikan oleh golongan muda pada generasi ini. Jadi saya rasa kami tidak mau untuk membiarkan perkara itu daripada berlaku. Okey, selepas kami sudah berjaya mengumpul 30 orang anggota termasuk dengan kumpulan si Ilham ni, kami pun bercadang untuk melaksanakan sebuah meeting lah antara 3 kumpulan ni, dan 3 kumpulan ni diwakili hanya oleh ketua kumpulan sahaja dan 1 orang setiausaha. Seterusnya kami punya meeting ni juga dijalankan bersama dengan Sir Saleh sendirilah. Alhamdulillah, kami punya kertas kerja tu sudah mendapat approval daripada Sir Saleh sendiri. Dan dari situ kami pun hanya tinggal untuk melaksanakan program ni lah, iaitu performing stage. Pertama sekali kami pergi 1B untuk membeli barang tu. Dalam proses ni ada 5 orang lah pergi sana. Saya, Azhar, Josie, Merily, sama Zul. Semasa kami di sana, kami ada pusing 2 kedai, iaitu Mr. DIY dengan Eco Shop. Lepas tu sebelum kami memulakan pembelian, kami tetapkan dulu apa barang yang perlu kami beli dan yang sesuai untuk aktiviti kami. Habis pembelian ni, kami ada meeting juga pada waktu sebelah petang tu, jam 6 lebih begitu, untuk warna kotak sama buat hamper. Itu pun habis sampai jam 11.30 begitu. Itu sajalah. Thank you.
Okey, untuk tajaan kami mendapat tajaan daripada Head Game, sebuah kedai yang bekas saya bekerja lah. Saya bekerja di situ. Jadinya saya mencuba untuk mendapatkan sumbangan seikhlas hati. Permulaan saya expect masa tu mendapat 100 gitu kan, 50. Tapi dorang bagi lebih lah. Syukur alhamdulillah lah. Dorang bagi lebih. Sebanyak RM300 tunai. Pada hari Jumaat, selepas dia kelas manajemen dengan Sir Saleh, kami pergi luar DKP itu kami bincang lah for the last meeting for us. So kami di situ kami bagi tugas, briefing activity, like grup kami buat aktiviti apa, grup dorang buat aktiviti apa, dan grup yang lain tuh buat aktiviti apa juga. And yeah, semua berjalan dengan lancar, alhamdulillah. November 2025, hari kami semua pergi ke Sleep Picture untuk lakukan aktiviti CSR kami. Waktu hari itu jam 4 pagi, saya sudah bangun awal sebab saya ready. Saya mau pergi Sleep Picture jumpa warga emas di sana. Jadi saya dari Tun Fuad, Kolej Kejaman Tun Fuad, bersama rakan saya seorang, Yazar. Kami bergerak jam lepas sholat subuh kami terus ke Tipar untuk berkumpul lah dengan ahli-ahli lain. Tapi sampai saya di Tipar, satu muka pun dia ada. Saya pergi ke bilik kawan saya satu orang, sudah bangun, tapi masih bersisir. Satu orang laki-laki baru bangun, baru mandi. Sekitar 40 menit lah kami menunggu orang. Jadi waktu itu jam 6 lebih begitu, semua sudah datang di kantin. Jadi kami bertolak di stasiun bus untuk tunggu van kami sampai di sana. Waktu dalam bus, ada banyak benda yang kami buat, kecuali dorang. Tidak tahu kenapa, awal pagi dengar lagu galau. Aku pun tidak tahu kenapa. Apa mood dorang kan? Pagi-pagi dengar lagu galau. Banyak videonya, kamu tengok sendiri. Nah itu lah. Bye. Lepas dia kami sampai di rumah warga tua Sleep Picture tuh, like kami disambut dengan ramah lah oleh Tuan Jaidi. And ya, saya pun sebagai MC pada pagi itu terus memulakan program. Saya memulakan program dengan baca doa daripada Aiman dan greetings kepada lecturer yang datang tuh, Dr. Saleh sendirilah dengan timbalan dekan Dr. Jack. After kami baca doa dan ucapan daripada Dr. Jack dan taklimat daripada Tuan Jaidi, and we proceed to sesi senam aerobik lah gitu. Sesi senam aerobik tu kalau dekat kumpulan kami yang lead si Ezar lah. Okay. Senam aerobik nih, kami kan ada 3 grup. Jadi setiap grup tuh akan antar 3 orang. Oke, itu grup kami yang kami antar saya sendiri dengan Josie and Mishu. Lepas itu kan dan kami buat persediaan untuk senam aerobik tuh, kami nampak sudah yang orang tua nih, dorang duduk di kerusi. Jadi kami memang nak mau expect tinggi lah macam mana dorang mau buat nanti tuh senam aerobik. Sekali rupa-rupanya dorang kalau buat senam aerobik duduk sya. Tapi rupa-rupanya ada juga lah anti yang supportif, dorang berdiri sanggup ikut kami senam aerobik. So banyak juga lah pengalaman yang kami dapat. Macam kami poco-poco dengan anti-anti itu. So biasalah juga. Habis sesi senam aerobik tuh, and then saya teruskan lagi majlis dengan tuh sesi suai mesra lah, like ice breaking gitu. Yang sesuai mesra, ada juga orang tua yang saya lalu-lalu saya tanya kabar, siapa nama, gitu-gitu. Ada nih satu makcik, like she's very nice. Saya dah lagi kasih dia minuman, air, sebab dia haus sudah. Tapi memang kami cakap. Ditanya saya,
apa bangsa kau, apa kau punya agama, dan dulu kau kawin gitu, like oke masih. Semester itu masa saya jemput tuh uncle nih, saya ingat dia apa bang, macam garang gitu kan. sekali sekali kan saya try lah bawa dia bercerita, terus tiba-tiba dia rancak lah dia bercerita sama saya. Macam ada satu nasihat tuh dia bilang, apa yang bagus kita belajar, apa yang tidak bagus pun kita belajar, supaya kita tahu kita patut buat apa, patut buat atau enggak patut buat gitu. Okay, so during the Swimesla tuh, saya ada interview satu uncle ni lah. Nama dia Uncle Rambi kah? I'm not sure lah, sebab suara dia sangat kecil time tu. Dan saya susah mau dengar. So, ya saya tanya lah asal dia dari mana. Uncle tu bilang dia dari Kota Belut. And I ask lah, apa special di Kota Belut? And then dia jawab banyak lah. Lepas tu dia cerita tentang pengalaman pekerjaan dia lah. Dia banyak berniaga dan semua tu hantar ke Sipitang, ke Labuan, semua dia satu orang saja. So, ya perasaan saya sangat kagum dengan uncle tu. Dan adalah dia jawab, jual sayur paling laku, paling banyak untung. Masa saya siswai mesra tu, saya ada berkenal dengan satu pakcik ni. Dia sangat friendly. Jadi, dari awal sampai habis saya siswai mesra tu, saya duduk dengan dia sejak kami berbual-bual. Kami cerita pasal banyak benda. Macam makanan, pengalaman hidup tu uncle, sama dia bagi saya tips macam cara urus masa begitu. Masa kami sesi Suai Mesra tu, saya ada bawa bercerita sama satu anti nih. Saya tengok anti ni kan, saya bilang macam masih muda lagi bah. Saya ingat dalam 60 tahun. Rupa-rupanya anti ni bagi tahu saya yang umur dia rupanya sudah 81 tahun. Saya pun tidak percaya. Saya bilang, "Wih, kalau 81 tahun ni kan biasa dia macam lari-lari sudah bah," saya bilang. Tapi anti ni kan betul-betul macam orang yang masih sehat lagi bah. Terus apa yang saya terkejut pasal anti ni, dia bilang dia setiap pagi dia akan pergi exercise sendiri. Dia sendiri exercise. Terus saya bilang, anti saja yang exercise kah? Tidak, kenapa tidak bawa yang lain? Yang lain dia bilang malas tuh, masih tidur. Anti saja yang sehat, dia bilang. Hi, so first thing first, sesi semester 1, saya sangat-sangatlah introvert. Jadi saya bawa Ali together dengan saya. So kami basically cerita sama anti yang sama lah. So saya tidak expect pun anti ini 81 tahun. Sebab dia sangat-sangat muda and beramah juga. So apa yang Ali tanya ke apa dia dapat jawab. So memang best lah cerita sama anti tu. And cerita dia sedih juga, tapi so far anti tu happy jadi rumah warga tua tu. Time Suai Mesra, saya bertugas sebagai kameramen lah. Tapi saya ada juga interview beberapa warga tua di sana. Yang saya ada interview seorang makcik-makcik kan. Dia cakap ada satu gambar dibaginya aku. Dia cakap kan gambar serupa dengan aku kan. Paksa kasih iya sih. Sebab kita mau kan, mungkin dia ada apa supaya kita sesuai mesra lah kan sama orang tua itu. Selebihnya saya jadi adalah kameramen. Activity sesi sesuai mesra. Banyak angkel-angkel anti aku jumpa. Banyak lah. Ada satu anti ini yang interesting.
bagiku lah. Sebab kan entah kenapa kan cara dia bercakap macam kami seumur. Mungkin ramai yang student-student di sana semua kenal sama Maci ini. Maci ini yang paling hype, paling the best. Dia punya best tuh, dia sedikit ludahku. Oke, untuk yang sesi soy mesra tuh kan, sebenarnya time tuh aku punya function nih untuk kasih apa macam mana buat suasana tuh jadi macam mana. Sebab aku yang kontrol apa tuh, yang kontrol musik tuh lah, sound tuh, background sound, gembira kah. Sebab time tuh saya jadi EJK sound system lah. Saya ada juga lah melawat tanya-tanya orang tua tuh macam mana keadaan orang. Jadi sebenarnya banyaklah pengajaran yang saya dapat. Sedih juga lah nampak orang begitu ditinggal. Ada yang terpaksa meninggalkan keluarga sebab paham tentang family. So that's all lah untuk sesi soy mesra. Yang time rehat tuh kita banyak ambil peranan kan? Ya, sangat. Like saya literally kemas kursi satu orang tidak tolong pun. Ya, saya susun saja tuh kursi. Yang lain buat kerja yang lain sudah. Kan ada yang tidur lah. Itulah. Ada yang menyanyi masih lagi. lagi dalam terperangkap dengan Paci bercerita. Betul. And then yang 4 kami paling suka kan bila tuh satu Maci kan? Ya, ada satu Maci tuh. Ditunggu sudah bos di depan, wih. Yang mantap lah tuh Maci. Just cakap kami dia mau tolong. Bukan dia mau tolong betul. Cuma uncle tuh dia masih rancak bercerita. Cerita dia tuh Background dia lah. Background pasal anak dia, family dia. Anak dia sebenarnya sudah kawin, bah. Semua sudah kawin, ada anak. Terus sedih lah juga dia macam terpaksa pergi rumah orang tua tuh sendiri. Terus tim saya sama Lily tuh dia bagi kami words family. Dia suruh kami tekala. Family itu apa? Maksud. Dan family itu dia bilang father and mother I love you. Jadi kami tersentuh lah. Terus dia ada cerita sama Lily. Dia bagi situasi gitulah. Ya, situasi dia macam mana kita mau menjual barang. Contoh masa tu dia ada bagi tahu lah macam mana aku mau jual ni sisir sama satu sami kalau kau perlu jual kan. Jadi dia punya dia punya cara beginilah. Kau jual sisir tu sama tu sami tapi bagi tahu dia bukan untuk dia yang guna tapi untuk macam turis, pelancong yang ada rambut. Gitulah. Waktu rehat tuh bukan sebenarnya aku tidak mau tolong. Aku mau tolong, tapi ada satu uncle nih kan. Kesian dia uncle nih. Dia sudah makan. Dia makan awal-awal. Lalu dia terus ke dewan waktu rehat tuh. Waktu di dewan tuh kan, saya nampak uncle-nya berdiri sendiri. Kesian lah kan, saya tegur lah. Tiba-tiba dia bagi saya pisang. Baru pisang tuh pisang mentah. Dia suruh saya makan. Jadi saya kan sebab rasa kesian tuh. Saya terpaksa ambil lah. Tapi saya tidak makan. Saya coba elak untuk makan. Jadi saya bawa pisang tuh berputar-putar. Bilang Josie tadi, aku tidak salah dengar. Dia bilang kita nak menolong, Cok. Oh, mana dah. Kita kan lepas kita susun kerusi kan kita baru kita menyanyi. Ya, betul. Kami kan mau ceriakan suasana tuh. Jadi kami ikut karaoke lah. Nak kena lagi aku yang jadi jadi apa tuh? PA system. Nah, memang bantai lah lagu tuh. Lagu galau-galau lagi dia pasang, wah. Yang tim lain melayan juga, Cok. Jadi saya rasa time tuh grup lain pun memang on top lah. Orang tak malu dan orang ikut join untuk kami menyanyi tuh. Betul. So bukan saya tidak mau tolong gitu, tapi social battery sudah low pada time tu, so saya decide rehat lah. And si Ali juga pun agak penat lah, sebab dia jalan satu itu tuh tempat orang punya
dekat blok dorang lah gitulah. Tapi yang penting kami penat lah situ. So sorry aja sih. Oke, sorry aja sih. Udah sih just itu. Nah, actually time kita buat games kan? Ya, Kita buat games. Mystery box. Like ada 3 box. Warna kotak, Warna merah. coklat, merah, hitam. Pas itu apa ya? Apa lagi kita buat? Oke, aku jadi MC situ, so aku hangatkan suasana dengan interview macam-macam, tanya apa jawaban kan? Ya buat itu. Ah. Tolong Tianti itu. Tolong Paci itu untuk main game biar orang lebih paham. Betul. The best part yang kita punya dekan dengan kita punya lecce pun terhibur. Yes, semua So, ya semua terhibur. So it's a big achievement lah to us. Wih, lucu betul lah time kita jadi pengurus tuh kan. Ada yang satu pacik kan dia main hack weh. Dia kasih masuk tangan dia. Oke, sudah. Sengaja dia kasih keluar. Wih, memang pandai aja dia. Iya weh. Lepas tu kan yang saya punya tim tuh ada satu nenek nih. Aduh weh. Terpaksa aku bercakap Cina. Dia kasih masuk tangan. Dia kasih keluar tuh barang. Jadi terpaksa aku jangan. Ada lagi satu makcik tu dia tak pandai bercakap Melayu, dia cakap Cina je. Nas pada Vianney, tolong translate. Ya, terpaksa aku berperanan sebagai translator di sana. And then time dorang mau guess tuh yang ayam yang bubungi itu kan banyak lah dorang guess. Anjing lah, biawak lah, ayam lah. Memang pening lah semua. Tapi tuh uncle masalah dia buka dia nampak sudah. Dan dia bingung lagi. Like Akhirnya semuanya enjoy juga lah game tu kan. Semua bergembira. Ada kerjasama antara kan. Orang warga tua tu dorang bincang apa dia punya jawapan. Ada yang lain lagi bingung-bingung dengan jawapannya. Ya, happy lah dorang, enjoy betul dorang di sana. memang berjalan lancar lah. Oke. Harapan saya for this CSR project kali ini, I hope semua pelajar-pelajar yang akan membuat CSR project nanti akan memilih tempat kebanyakan rumah warga Mas lah. Itu harapan saya lah, sebagai seorang anak kita mesti jagalah ibu bapa kita baik-baik. Seperti mana satu makcik dicakapkan, kita kalau kita ada orang tua kita mesti jaga baik-baik. Mungkin satu hari nanti kita pun akan menjadi orang tua. Harapan saya harap semua individu yang terlibat waktu program itu, bukan saja individu yang waktu terlibat dalam program itu, tapi semualah orang di luar, masyarakat di luar sana. Saya harap mereka ambil iktibar sama ada rasa tanggung jawab lagi lebih itulah untuk terhadap orang tua, orang sekeliling lah mereka. Sebab orang tua kan penting. Jadi ya, bye. Harapan saya harap program ini akan diteruskan lagi lah untuk next batch. Berharap agar projek CSR ini ataupun
warga tua tuh akan lebih banyak lagi apa nih orang bilang melawat, sebab dorang kan kadang-kadang kesunyian sebab kan dorang pun cemboring dia kan cakap cerita sama apa sendiri-sendiri. Jadi saya harap project ini akan diteruskan legasi dia, dan saya harap warga tua tu akan sehat-sehat selalu. Oke, seterusnya harapan saya sebagai anak juga lah mengharapkan supaya kes-kes yang orang kasih biar ibu bapaknya ini berkurang. Harap warga-warga yang di sana tuh akan lebih banyak orang perhatian sama dorang lah. Ya harap dorang di sana pandai jaga makanan. Anak-anak pun mungkin tiba-tiba ada perasaan untuk cari ibu bapak dorang balik. Harapan saya supaya warga Mas ini dapat kasih sayang dan penjagaan yang sepenuhnya di sana, dan saya berharap dapat melawat dorang suatu hari nanti. Dan saya harap kamu ini nanti tidaklah mau jadi macam orang lain tuh, hantar kamu punya orang tua pergi rumah warga Mas, instead kamu just jaga aja orang di rumah begitu, coba kau bikinkan kerja. Dan ya saya doakan supaya case-case macam case apa nih orang warga Mas nih tinggal di rumah warga Mas nih akan berkurang lah. Dan ya itu saja daripada saya, sekian, terima kasih, thank you, bye bye. Tanya kepada kumpulan CSR yang melaksanakan program tanggung jawab sosial korporat di rumah warga tua Sri Pritchett, Kinarut. Di sini mereka belajar tentang bagaimana menimbulkan rasa kasih sayang kepada orang tua. Sebab amat penting untuk mahasiswa belajar tentang adab. Yang sebaik-baik pelajaran ialah kita melawat tempat-tempat di mana berlakunya aktiviti seperti mana yang dilakukan di rumah warga tua Sri Pritchett ini. Semoga pengalaman hari ini bersama warga Mas di warga tua Sri Pritchett ini memberi semangat untuk semua mahasiswa-mahasiswi yang terlibat, terus menimbulkan rasa kasih sayang, dan untuk melaksanakan kasih sayang itu kena belajar rajin-rajin. Banggakan ibu bapa Anda, dan nanti jangan lupa jaga mereka. Selamat berkasih sayang. Terima kasih kepada Fakulti Perniagaan Ekonomi dan Perekonomian yang sudah datang membuat program pada hari ini CSR pada hari ini di rumah warga tua Sri Pritchett Kinarut. So untuk saya rasa program pada hari ini sangatlah berguna bagi orang tua di sini, warga Mas di sini, di mana mereka semua nantinya terhibur dan sangatlah gembira dengan beberapa program yang dianjurkan oleh pelajar-pelajar fakulti inilah. So saya sebagai penguasa di rumah warga tua ini mengucapkan ribuan terima kasih, dan juga menyarankan agar program-program seumpama ini teruslah dijalankan di sini, dan untuk adik-adik di sana pastikan kita sentiasa mendengar nasihat dan juga teguran yang diberikan oleh ibu bapak, hormat ibu bapak, dan jangan lupa untuk membahagiakan kedua ibu bapak kita. Bukanlah ibu bapak, mana-mana yang orang lebih tua, hormatlah orang yang lebih tua daripada kita. So sekian dan terima kasih.